Nos acaba de llegar este paquete de Temu, que es un juego de sillas, así que vamos a checar la calidad, qué material tiene y si realmente vale la pena por 1,200 pesos que costó. Así que pongámoslo a, bueno, solamente pues vamos a armarlo, ¿qué tal? Pues primero es quitar la caja, donde vamos a encontrar un instructivo muy fácil de entender y lo bueno que cada pieza trae una bolsa, donde esa bolsa viene ya sea por inciso A, B o C y te marca el instructivo que es la bolsa A va a llevar del tornillo número 4 o la bolsa del inciso C va a llevar del tornillo número 2. Entonces algo muy eficiente en ese caso. Otra ventaja sería que no ocupas herramienta extra ya que te otorgan una llave Allen y es la única herramienta que vas a ocupar para armar cada pieza. Aquí pedí un poco de ayuda ya que cada silla te tardas alrededor de unos 15 minutos en armarla por sí sola, pero ya entre dos un poquito más rápido. Pues ya tenemos las sillas ensambladas, la verdad se sienten de muy buena calidad, al momento de estar sentadas en ella se siente cómodo, la verdad le doy yo un 8.5, ya que la calidad del precio por 1,200 pesos que nos costó, siento que 600 pesos cada silla se me hace un poquito elevado, muy bonitas, muy padres y aparte se sienten y se ven muy resistentes, muy buenas. No sé, ¿tú qué opinas? Es el punto bueno, es el punto bueno.